Baa Ngku manilai ko? Lah model tu, assalamualaikum partamonyo, ah. Iko nan kaduonyo rancak lo, ah. Anyo mandanga assalamualaikum sajo nyo. Tapi isi ndak dicaliaknyo, mimik ndak dicaliaknyo, nyo manakua sajo lai. Amuah manakua sajo tu. Ha, iyo amuah samo-samo kito manilai. Dan kito liek baa penampilan kawan-kawan awak. Baa caronyo. Dan ciek lai, bapakaian deh, bapakaian harus, kalau basarawa, tantu basarawa lo katigonyo. Nah, sarasi. Kalau baju putiah, baju putiah lo katigo-tigonyo nan rancak. Ciek baju kaus, ciek baju kameja, ciek baju koko. Baa lo kurang rapi adabnyo tu. Nah. Lah, lah nganti tu 30 ah, 30 tambah 30, 60, ndak pandai mampatahankan 100, tantu kurang lah. Lah paham tu? Ah, namun ndak bapanjang lah tu. Ah, ado lai. Waktu. Ah, waktu. Waktu 15 minik. Iyo. Ah, waktu. Waktu 15 minik. Iyo. Hah? Paliang lamo 10 minik minimal. Paliang lamo 15 minik. Ah, paliang lamo, paliang lamo. Ah, normalnyo 15 minik. Kurang, eh? Ah, kurangnyo 10 minik. Beko 5 minik awak lah kalua. Ah, tu tambah kurang nilai tu. Ah, waktu ndak pandai juo mangaturnyo 15 minik, kalau kurang, kalau labiah, kanai lo awak dinilai. Kalau kurang, kanai lo awak. Paliang indak awak di ateh 10 bisa awak, atau 12, 13. Ah, rancak tu. Ah, 15 pas tu. Nyo pakai gitu kan, kau? Ah, rancak tu. Ah, 15 pas tu. Nyo pakai gitu kan, kau? Tu. Ndak. Ndak. Inyo salah kan? Ha. Pakai bel lah. Pakai bel ya. Ndak tahu nyo 5 minit, sadang lamak nyo bacaramah gitu, ah. Ah, ndak tahu nyo lah 20 minit je, ah. Pakai bel. Minik kiro 13, ah, bel babunyi, bel nan partamo sakali, duo kali ndak. Beko lah minik ka masuak 15, ah, tu bel tarakhir tigo kali. Bel partamo mulai, ting. Lai tantu bel partamo, balakak sajo. Ting, satu, mulailah tu. Rumik dah. Susah pakai tu. Nah, di minik ka-13 beko bunyi bel duo kali lai. Rumik dah, ting, susah ting. Pakai-pakai tu. Siap-siap baranti. Nah, kalau ndak ado lai tokok sajo dia, dia jadi kuek dia, pilihan dah. Nah, pacah lai. Nah. Itu nan dapek ambo sampaikan. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndak lah. Kamu nah. Ini satu hari baru. Iya. Terima kasih kepada guru kita atas penyampaiannya kepada keanggotaan. Selanjutnya, acara musabaqah Syarhil Quran Pondok Pesantren Nurul Yakin Imam Ghazali. Yuan. Hah? Mana? Sadok. Hah? Ya.